Norokno jotono no khulumkha tei ani channel o lamsogo norokno. Hwnkhe tini bo haino hai nokni bagwi video tubui phaikha tei kaisa. Hwnkhe chini Tripura haste o tamo choli tong norok jotono saimano. Bangladeshi eba khaba illegal migrants no twiwi kaisa rally choli tongo. Hwnkhe o rally ni bisingtwi chini takhuk Asiram Omorpur Bidhan Sabha kendroni khoroksa candidate wngwi thangjak. Hwnkhe kisaswk borokno khapijakya eba khaba bini bwkhao dukho nangjak. O kokno bo tini o rally ni bisingtwi bo share khaikha, hwnkhe norok khwnai naidi bo tamo sa. Borok chup tukha khe agami dino jonogon borokno loge riglak. Abo right kok. Jodi se loge rikha, jodi to chwng bai baksa wngkha khe agami din bo norok o jaga o achuk thai mannai. Abo se chini message. Ang nono phaidi ma phainai rom to soituk moya na. Nwng phainai khe to tini nogwi tongo. Chini to o Bangladeshi issue to tabukni ya. Bahut bosorni issue. O Bangladeshi ni bagwi no tini oro jaga o masa ya manu ya bo chwng wngwi tongo. Tini chakri bwswk komwi thangkha, bwswk percentage tabuk chwng wngwi thangkha. Agami din komorna thang tongkha ble na. O rajniti simi nai no. Kintu chwngno sorasori sabo agami dino chwngno logi riya, kisisa kheno chupka achuk thangkha hwnkhe chwng siring tonglak. Jotono kaisa message rinai. Ang message riglak. O haste haphangni borok rok message rinai, borokno porikha rinai. Ar bubagra tabukbo kubui bai samung tang tongo. Bubagrani bisingno jara samung tang tongnai kisuta dui number ni kaj khlaio. Ang tini kwbangma sana muchungmani tongmani, kintu tini o jora ya. Hai phano ang ekta message rinai, discipline ni kokno. Discipline bomo hai 15 bosor discipline swnam phaikha. Tini Tipra Motha o bubagrani bumung sawi, bubagrano bumung khugwi, tabuk bomo hai khe choli tong. O constitution o phainani bagwi MLA, MDC, EM phainani bagwi oro neta siya. Tini 100 jona neta o tini 10 jona phano logi kwrwi thangkha. O yathekni bosta o kabul ma hai khe kabul tingjago o neta rokno. Tini kwtal kwtal neta kok kwtal kwtal sao. Obo bai discipline. Discipline bomo hai. Discipline chini thani swrwng phaidi. Chwng discipline phwrwng rina. Ang kaisa 2023 o Amarpurni constituency ni kaisa Bidhan Sabha o ang kaisa candidate. Tini ang pailiya durbhagyo. Kintu kebo de khobor swngkha Asiram kaham de tong. Chocolate kosa chadi de hinkha ba? Hingjakya. Tini norjagwi tongo. Ang borok nomor bai kiriya. Ang bubagrano poito chao. Ar nwng tini ano obo hai khe deny khaimani agami dino phol mannai. Abono ani message. Hambai. Hinkhe takhuk tei bukhuk song norok jotono nukbai khna tei khwnabai khna bo tamo saka. Hinkhe tinini video usuk gratwng wngnai. Hinkhe tabukbo ani channel no subscribe khaiya kho hinkhe subscribe khaidi, nongni bagwi teibo video kaham kaham tuna bagwi jotono no khulumbaikha tei.